megalayapost.news. Kajing ay baha Menteri Ramba Kajalau kurat kesama ya basas nusetun Bandung hakakan hun Menteri Sarkar kum MLA na jirang konstituensi kalalong sisya kajing kemen kerpang ikbaiba kajirang konstituensi bat yak baiba kariboy distri namar baro si kata wala ka NPP kadon arut ke MLA na riboy Henry Kim Syamli abat ya kerdan Menteri Sarkar lain no hakapor badang long MLA ba das khat lamare namauti bali abat ya ka Menteri Sarkar ban pej ya katanat fisheries kuman pen kan mau ke NPP party meta kadon hadu sangut ke MLA na Riboy District kata hadin baki arut ke MLA Kongres Dr. Celestine Lendo bat MLA kamauti ubak chas manga ilawan menrung sya ke NPP party bat ki arut pat ke MLA bala job na ke NPP ki kentup ya ubak daman baik lamare na umroi konstituensi ubak sas chan satun na jirang konstituensi ubale urung hakakan hun Menteri Sarkar kumu MLA ba mikmat ya ke jirang konstituensi na Riboy District kane ke jeng ubak lane sya jit ubak sas satun kumu Menteri Sarkar kelong sisya ke Amet sim mek paiba kariboy hakabala buns na menta sim ladon bayobat Menteri Sarkar na riboy bade hakane kenti haka Sarkar MDA tu badin bau Menteri Sarkar lapan harsuki haduk prangut ki Menteri Sarkar uba asas setun kumo MLA ke jarang ulah syajit banlong Menteri Sarkar kabalong sisya ke jengkemen nak benta ki paiba kariboy se kuman pen kan mau hadin ke jepun harsuki Menteri Ramba Kajala haduk prangut ki Menteri Sarkar badban pen bam semai meta kasi ya ki Menteri Sarkar utamai daulat Kajala haraj meban kane kalapan kemen si kade paiba kariboy bad bunru kiri paiba kalapan pau ya jengkemen halor ke jengjit u Menteri Ramba Kajala ya ba sas setun ban long kum we Menteri Sarkar ba mikmat na Riboy District megalayapost.news.